Rainy days don't seem so wet. Stormy nights don't stay. 皆さんこんにちは。こんにちは。今日私たちは長野県のまた北部にあるやすらぎの森オートキャンプ場に今向かっています。今日は初めてスキレットを持ってきたので、ちょっと焚き火でお肉を焼いてみたいと思っています。焚き火で焼けるのかな。火の調整難しそうや。うまくできなかったらバーナーになるかも。結構テント内での過ごし方が快適になったので、今回はちょっとハーブテントを使ってのんびりしていきたいと思っています。じゃあ行ってみよう。Let's go. From the moment that we met, you were worth the wait. Oh, this could be the best thing that I'll ever know. Talk for hours and never slept. Two silhouettes on the concrete steps. We watched the sun as it slowly crept from the horizon to the place we met. Oh. できた。すごいよ。なんか今回は限界まで入れました。そう空気を完全に集めきった。もうね、プロフェッショナルな空気集めやな。なんかいい感じだね。外から見たらすごい。なんかあったかい。しかも外は結構寒いけどいいね。あ、最高だしんちゃん。Easy as pie, lemon, apple or cherry. Loving you is so very sweet, sweet, sweet. How can it be such a piece of cake? And your smile is the icing. Loving you is a poem.
just be you again. You have gone straight to my head. Take the pills and go to bed, but I'm still hooked on it. You are sacred in a way. I don't know God, but still have faith that He will manifest some way when I am next to こん you. な感じだろうね。なんかみたらしって書いてあったかな。もちもち感は一緒だね。Asked your father for your hand, but it didn't matter what he said. The thought of you in a white dress, I don't think I can shake it. Get a little place upstate, stay till the kids all graduate. Talk of moving every day. Who are we kidding? We made all our ほらほらほら、もう memories 避けてきたよ。あ、本当だ本当だ。あ、いいねいいね。 felt our joys and shed our tears. うまっ。これとご飯だけでいけそう。シンプルですね。最高。じゃあね。 Miles and miles of blue sky. We try straight as an arrow fly. No, I 火を止めないと。 had dreams that changed the night. Time wastes as wasted.ワイルドステーキ。いい感じ。この火力火力が、音が音がいいね。これ大活躍。